ndisalambila zina lan mama wa masana mazulo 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 ndisalilila zina lan mama wa masana mazulo ndisalilila zina lan mama wa masana mazulo mayentedwe ifuna ufana nanu nanu ndifuna kufana nanu ambuye pokanisa ndifuna kufana nanu ndifuna kufana nanu ambuye pokanisa ndifuna kufana nanu ndifuna kufana nanu ambuye mayentedwe ndifuna kufana nanu ndifuna kufana nanu ambuye popempela ndifuna kufana nanu ndifuna kufana nanu ambuye ndifuna kufanana nanu zoganiza zanga ndifanane nanu kavalidwe kanga ndifanane nanu ambuye Yesu ambuye ndiphunzitseni ambuye ndiwaliseni ambuye ndiyereseni ndisintheni ndifanane ndinuyo ndisintheni ndikhale mchikhalidwe chanu ndikhale mmene niyo mulili anthu akamandiona aziti mwana wa ambuye Yesu ndi ameneyo anthu akamandiyang'ana aziona inuyo anthu akamaona zochita zanga aziona inuyo play kuti ambuye ndikufuna ndifanane nanu ndikufuna kufanana nanu muzoyankhula makhalidwe anga zochita zanga zonse zifanane ndinuyo play ambuye ndifuna kufanana nanu ndifuna kufanana nanu pemphera. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Pempera. Pray. Rapa, la jaraka yabo. Ibayaso. Lino la mariso, la jarika yabo. Maendele anga ndifanane nanu. Kavalidwe kanga ndifanane nanu. Zoganza zanga ndifanane nanu. Machezedwe anga ndifanane ndinu ya ambuye Yesu. Ndiphunzitseni ndioneseni njira yofanana nanu ndioneseni njira yoti ndikafanane ndinuyo play pempera ndifuna kufanana nanu ndifuna ndiyende muchifuniro chanu ndifuna ndikaende mukufanana ndinuyo mu dzina la Yesu Kristu pempera ambuye musandisiye choncho musandisiye chimozimozi moyo wanga si umene ulili si mmene munandilenkherayi moyo wanga sindingakhale mmene ndikukhaliramu koma ndikakhale monga mufunira inuyo ndikakhale monga mmene inuyo mukufunira ambuye sinthani moyo wanga ambuye ikani china chake pa moyo wanga ambuye ndifuna moyo wanu ndifuna khalidwe lanu ndifuna mzimu wanu kopanda mzimu wanu sindingayende monga mmene inuyo mukufunira pray ambuye musandisiye chimozimozi ndisachoke muchipinda chinochi osakhuzidwa ndinuyo ambuye mukandikhuze mukandiyankhule mukachite nane moyo wanga sindingakhale mmene ndikukhaliramo sinthani china chake sinthani zina langa sinthani china chake pa moyo wanga sinthani khalidwe langa sinthani mayankhulidwe anga tiwerenga mawu athu mama wa uno pa Yohani chapter 15
Yohani chapter 15 verse ya 1 mpaka na 2. Yohani chapter 15 verse 1 mpaka na 2. The Bible says, I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Tatenti verse 8. Pa Yohani chapter 15 verse ya 1 mpaka na 2. Mawu akuti, bambo wanga awawa analambu Yesu, ambuye Yesu amayankhula. Akuti bambo wanga ndiye mwini munda. Bambo wanga ndiye mwini munda. Akuti amalola kuti mtengo umene ndili ineyo, kuti nthambi zake zizisamalidwa. Akuti ntchito ya Mulungu ndi kusamala nthambi kuti zibale zipaso zabwino, zipaso zikule bwino. Teno Mulungu akaona kuti chipaso palibepo, kapena mtengo sikubala chipaso, kapena nthambi ija sikubala chipaso, akuti Mulungu amadula nthambi ija chifukwa sikubala zipaso. Koma kuti nthambi imene ikubala chipaso chabwino, Mulungu amatani? Akuti amayisamalira. He prunes it. Amachosako zosakhala bwino, kungosiyako zabwino zija, kuti chipaso chikakule bwino, chipaso chikaoneke bwino. Haleluya. Akuti amapanga pruning, kusanzilira, kuchosako zosakhala bwino, kuti nthambi imene ndi chipaso chabwino ikatani? Ikamere bwino. Kodi ukuziwa kuti weyo ndiwe nthambi? Nanga kodi nthambi yako ikubala zipaso? Haleluya. Mama wa uno tiphunzira pamutu oti living a fruitful life, kukhala moyo obala zipaso. Kodi tingakhale bwanji moyo obala zipaso? Ambuye Yesu akuti, bambo wanga ndiye mwini mtengo, ndiye mwini munda. Bambo wanga amene ali Mulungu ndiye mwini mtengo wa chipaso. Mazi aja amene akuchoka pasi pa mtengo, mazi aja akuyimira mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu ukakhala mkati mwako, ndiye kuti weyo ndiwe wokonzeka kukabala chipaso. Chistemu chija chomwe mazi amayendamo ndiye kuti ndi Ambuye Yesu. Chifukwa Ambuye Yesu akuti inuyo ndinu nthambi, iyeyo ndi mpesa, ndipo bambo ake amene ali Mulungu ndi amene amasamalira zonse zija kuti zimene bwino. Ndena akuti Mulungu akaona kuti nthambi ija imene uli iweyo, akaona kuti nthambi ija sikubala chipaso, akuti nthambi ija amayidula, chifukwa ikungoononga mazi amene akutani? Akubwera ku nthambi ija. Ikungoononga mpweya, ikungoononga zuwa. Kumbukira mmene unaphunzirira akuti kuti chinthu chikamere bwino chifunika mazi, chifunika zuwa, chifunika mpweya. Ndeno chimozimozi ndi iweyo kuti ukakhale mkhristu woti ukakula ukabale zipaso, ndiye kuti pali zofunikira zimene ukufuna. Chofunikira choyamba ndi mzimu wa Mulungu. Sungabale chipaso kopanda mzimu wa Mulungu. Akuti mzimu wa Mulungu uchoke ndithu kuzera mwa ndani? Mwa Ambuye Yesu. Akuti Ambuye Yesu ndi mpesa, iweyo ndiwe nthambi. Ndiye kuti pokhapokha iweyo uli pamodzi ndi Ambuye Yesu, pokhapokha iweyo wazilumikizisa ndi Ambuye Yesu, akuti ndi pamene ukatani? Ndi pamene ungakapeze mzimu wa Mulungu. Ndipo ukakhala ndi mzimu wa Mulungu ndi pamene ungakabale chipaso. Haleluya. Kodi mtengo wa mango uja tikadulako nthambi ija ndikuyiponyapo, nthambi ija ingabale chipaso? Chifukwa chani? Mtengo wa mango uja wangodulako nthambi ija wayiponya pasi apo, chipaso chibalika ngati? Ayi. Chifukwa yonena kuti mtengo uja, nthambi ija sili ku chimtengo chija chomwe chimatani? Chimatenga mazi pasi kubweresa ku nthambi ija. Ndiye kuti nthambi ija izingouma, sibala chipaso.
kwai timati ndafika pamatelo inono kambuye mumanti kwanila ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo ndinono kambuye mumanti kwanila ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo ndinono kambuye mumandipunzisa ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo ndinono kambuye mumandipunzisa ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo. Akuphunzise Mulungu. Ndinono kambuye mumandipunzisa ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo ndinono kambuye mumandipunzisa ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo. Akumasule. Ndinono kambuye mumandimasula ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo ndinono kambuye mumandimasula ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo. Chimozimozi ndifeyo ngati akhristu ngati tifuna tikabale chipaso ndiye kuti tikazilumikizise kwa mpesa amene ali Ambuye Yesu. Ndeno funso langa linali lakuti kodi tizilumikizisa bwanji kwa Ambuye Yesu? Tingakhale bwanji pamodzi ndi Ambuye Yesu pa kumpesa? Akuti uzilumikizisa kwa Ambuye Yesu ngati uli ndi mzimu mkati mwako. Ngati mzimu wa Mulungu ali mkati mwako ndiye kuti kuzilumikizisa kwa Ambuye Yesu. Nanga mzimu wa Mulungu abwera bwanji mkati mwako? Akuti pamene ukumva mawu a Mulungu monga amene ukumvera pano pa mawu a Mulungu. Akuti nthawi zonse ukamakhala pamene pali mawu a Mulungu namamvesera mawu kenaka napanga chisankho choti ineyo ndayamba kupanga mawu. Akuti iye amene ayamba kuchita mawu ndi amene ali ndi mzimu mkati mwake. Iye amene ali ndi mzimu mkati mwake ndi amene akuchita mawu. Ngati ukumvesera mawu nayamba kuchita mawu aja, akuti mzimu wa Mulungu apezeka mkati mwako. Ndi mzimu uja amene amaonesa kuti iweyo wazilumikizisa ndi Ambuye Yesu. Akuti sungabale chipaso opanda kuzilumikizisa kwa Ambuye Yesu. Moyo wako sungakhale fruitful, moyo wako sungakhale obala zipaso opanda kuzilumikizisa kwa Ambuye Yesu. Kukhala fruitful, kukhala munthu obala zipaso ndi pamene moyo wako ukuyenda bwino. Ngati uli mwana wa skulu ndiye kuti ku skulu ukuchita bwino, mayeso ukukhoza bwino, ndiye kuti nzeru ukukhala nazo, ndiye kuti pamoyo wako kaupanga business ndiye kuti business ukuyenda bwino. Ka uli pa banja ndiye kuti banja lija likuyenda bwino. Tikamati munthu uyu akukhala a fruitful life ndiye kuti zake zikumuyendera, banja ndilabwinobwino, pa ntchito zikuyenda bwino, ntchito akuyipeza. Ndiye kuti iweyo moyo wako ukubala zipaso, anthu akuona zipaso, anthu akuona phindu loti iweyo ndiwe wopemphera, loti iweyo ndiwe mwana wa Mulungu. Akuti tikaziwa ndi zipaso zawo, kodi mwana wa Mulungu ndi ndani?
Kodi iye amene amati mwana wa Mulungu ndi utiyo, akuti ndi zipaso zake mukamuziwa. Kodi chipaso chomwe mwana wa Mulungu ali nakubala ndi chipaso cha mtundu wanji? Anthu atiziwa ndi chipaso chake chiticho. Anthu atiziwa ifeyo ndi zipaso za mtundu wanji? Akuti ndi chipaso cha Mzimu Woyera, akuti mukaziwa kuti awawa ndi ana a Mulungu, awawa ndi ana anga. Akuti chipaso timaziwa moyo wawo umakhala fruitful, zawo zimayendera, business imayenda, skulu yawo imayenda bwinobwino, amakhoza bwino, business yawo imayenda bwino, banja lawo limayenda bwinobwino, ntchito yawo ikuyenda bwino, akumakwezedwa pa ntchito, akumakonderedwa. Ndiye kuti munthu ameneyo ali fruitful, he is living a fruitful life. Ndeno funso langa leroli, kodi iweyo moyo wako uli mwa mtundu wanji? Kodi ndi chipaso cha mtundu wanji chimene Ambuye Yesu akufuna chione pa iweyo? Pali zipaso zikulu ziwiri zimene Ambuye Yesu akufuna akazione pa moyo wako. Zipaso zimenezo ndi zimene wena kuti wewe utani uonese kwa anthu, uonese kwa Mulungu, uonese kwa Ambuye Yesu. Ukaonesa zipaso zimenezo ndiye kuti iweyo ukukhala moyo wako monga amene Mulungu anakulengera. Kuti uziwe zipaso zimenezo, tuwerenge pa Galatiya chapter 5 verse ya 13. Galatiya chapter 5 verse ya 13. Hallelujah. Galatiya chapter 5 verse ya 13. Mawu akuti, for you brethren have been called to liberty. Only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love save one another. Akuti weyo mbale wapulumusidwa kuti wakhale mfulu, kenaka ukatumikire iwo anzako mwachikondi. Nde tikuonapo zinthu ziwiri, tikuonapo chipulumuso, kenaka tikuonapo kutumikira. Kutanthauza kuti chipaso choyamba chimene Mulungu afuna kaone pa moyo wako ndi pamene wapeza chipulumuso, pamene iweyo wazisandusa kukakhala ngati Ambuye Yesu. Akuti wapulumusidwa ngati uli ndi khalidwe ngati la Ambuye Yesu. Iye amene akuchita monga ngati Ambuye Yesu, akupemphera ngati Ambuye Yesu, akuyenda ngati Ambuye Yesu, akuganiza ngati Ambuye Yesu, zochita zake ngati Ambuye Yesu, ndi amene ndi amene apulumusidwa. Akuti umakhala ngati Yesu Khristu pa moyo wako chifukwa cha machitidwe ako, ndiye kuti watengera khalidwe la Ambuye Yesu. Ndeno chipaso choyamba chimene Mulungu akufuna pa moyo wako ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Akuti akaone khalidwe la Ambuye Yesu pa moyo wako. Kodi khalidwe la Ambuye Yesu ndi litiro. Akuti khalidwe la Ambuye Yesu ndi chipaso cha Mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu ukakhala pa moyo wako, ukazilumikizisa ndi Ambuye Yesu, ukakhala ndi khalidwe la Ambuye Yesu, kapena ukakhala pamodzi ndi mpesa, ndiye kuti wewe ndiwe nthambi, uli ngati kumtengo wake kumpesa. Akuti ukangozilumikizisa uli ndi mzimu wake, ndiye mzimu uja umabala zipaso. Chipaso chicha ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Kodi khalidwe imeneli ndi litiro. Akuti Ambuye Yesu ndi achikondi. Tikafunga Galatiya 5 verse ya 22, mawu akuti, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, as well as self-control. Kutanthauza kuti ngati moyo wako ukuonesa chikondi, ukuonesa kusangalala, ukuonesa mtendere,
ukuonesa kupirira, ukuonesa ubwino, kuchita zinthu zabwino, ukuonesa kukhulupirika, ukuonesa ndithu ubwino pa nzako, kapena ukuzipanga control, self control. Akuti zimenezo ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Anthu sangasokoneze ayi, azanena kuti mwana uyu ndi mwana wa Mulungu, mwana uyu ndi mwana wa Ambuye Yesu. Chifukwa chani? Khalidwe limene akuona pa iwe ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Azanenesa ndithu kuti mwana uyu ali ndi Mzimu wa Mulungu, mwana uyu ndithu ndi ukhala moyo wobala zipatso. Ndi pamene ukuonesa khalidwe la Ambuye Yesu. Koma kuti khalidwe la Ambuye Yesu silingangobwera pa moyo wako ayi, silingangofika pa moyo wako ayi, limafika ndi Mzimu wa Mulungu. Limafika pamene iweyo wazitenga kuti wakhale nthambi, Ambuye Yesu akakhale mpesa. Akuti nthambi imene isakubala chipatso imatani? Akuti nthambi imene isakubala chipatso Ambuye Yesu amayidula. Nthambi imene isakubala chipatso akuti Mulungu amadula kuti nthambi imeneyo ikungoononga. Kodi iweyo ndiwe nthambi imene inadulidwa? Kodi iweyo ndiwe nthambi imene yangoponyedwa pa nsewu kuti anthu azingoyiponda, anthu azingoyikhalira? Ambiri mwa ife moyo wathu suli ndi meaning, moyo wathu sikuonesa china chake chabwino. Chifukwa chani? Tili ngati nthambi imene Mulungu anayidula kale, anayiponya pa nsewu, anthu akungoyiponda, anthu akungoyikhalira. Ndiye kuti business sikuyenda, ntchito sikuyenda, ana pa nyumba sisikuyenda bwino, pa khomo banja silikuyenda bwino. Ndiye kuti china chake moyo palibepo, chipatso sichikuoneka. Ambuye Yesu sakuonapo chipatso pa moyo wako, Mulungu sakuonaso chipatso pa moyo wako. Anthu amene akuyandikira sakuonaso chipatso pa moyo wako. Ndi akuti ndiwe ngati nthambija yoti yadulidwa, yangoponyedwa pa nsewu. Ambuye Yesu tikamawerenga ku Yohani chapter 15 verse ya 1 mpaka 2 akuti ineyo ndine mpesa ndipo inuyo ndinu nthambi. Mulungu wanga ndi amene akusamala zonsezo, ndi amene akusamala mtengo. Akuti nthambi imene ili mwa ine ndi yokhayo imene ingabale zipatso. Kodi ndi chipatso cha mtundu wanji chimene Ambuye Yesu akufuna kuti iweyo ukabale? Akuti ndi chipatso cha khalidwe la Ambuye Yesu. Akuti chipatso cha Mzimu Woyera chimene chikupezeka pa Galatiya chapter 5 verse ya 22. Akuti ukakhale wachikondi, ukakhale ndithu wa ubwino opirira. Munthu sumangozuka kuti ineyo kuyambira lero ndikhala wachikondi, sumangozuka kuti kuyambira lero ndikhala opirira, sumangozuka kuti kuyambira lero ndikhala ndithu womachitira zabwino azizanga. Akuti sizimakhala choncho. Akuti formula yake ndiweyo kuzilumikizisa kumpesa. Ukazilumikisa kumpesa kwa Ambuye Yesu, ndiye kuti ukhala ndi kuthekera koyamba kuyamwira Mzimu wa Ambuye Yesu, Mzimu wa Mulungu. Akuti mzimu uja ndi umene ukupase kuthekera kokabala chipatso. Chipatso chimenecho ndiye ntchito yako, chipatso chimenecho ndiye mtendere pa banja, chipatso chimenecho ndiye nzeru ku skulu, chipatso chimenecho ndiye ntchito imene ukufuna, ndiye banja lolongosoka limene ukulisakasaka. Koma kuti pamene palibe Mzimu wa Mulungu, ndiye kuti palibe kulumikizisana pakati pa iweyo ndi Ambuye Yesu. Ngati sunazilumikizise kwa Ambuye Yesu, sungabale chipatso. Ndeno chipatso choyamba akuti ukabale khalidwe la Ambuye Yesu. Ambuye Yesu ndi achikondi. Ngati weyo ukufuna ukakhale mwana wa Ambuye Yesu, mwana wa Mulungu, ukakhale wachikondi. Chikondi icho ndi chipatso cha Mzimu Woyera. Chikondi icho ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Akuti sungangonena kuti neyo ndili ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwanga. Akuti anthu akaonera khalidwe la Ambuye Yesu. Akuti mukaziwa ndi zipatso zawo. You cannot fake the presence of the Lord. You cannot fake the presence of the Holy Spirit. Pamene pali Mzimu wa Mulungu, pamene pali Mzimu Woyera, akuti ukaona chipatso. Ambuye Yesu ananena akuti ndi zipatso zawo mukazindikira.
pamene pali zipaso za mzimu wa ine mukazi wakuti ndili pa ndipo mwepo. Ndeno sungangonena kuti ineyo ndine mwana wa Mulungu, sungangonena kuti ineyo ndine nthambi, Ambuye Yesu ndi mpesa wanga, sungangonena kuti ineyo ndili ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Akuti zipasozo zikaoneka, ukaonesa ndithu khalidwe la Ambuye Yesu. Chimenecho is an indication kuti uli ndi mzimu wa Mulungu mkati mwako. Kodi khalidwe lako ndi la mtundu wanji? Kodi chipaso chimene ukuonesa ndi chipaso cha mtundu wanji? Akuti kaonese chipaso cha mzimu wa Mulungu, kaonese chipaso cha Ambuye Yesu, kaonese khalidwe la Ambuye Yesu. Khalidwe la Ambuye Yesu limabwera ndi mzimu amene ali mkati mwako. Kodi china ndi chiti chimene Ambuye Yesu akufuna? Ukakhale moyo wobala zipaso, ukakhale a fruitful life. Ndetu ukamba kuti chipaso chikaoneka mu njira ziwiri. Njira yoyamba ndi pamene ukuonesa khalidwe la Ambuye Yesu. Nanga kodi khalidwe lina ndi litiro? Ukaonesa khalidwe la Ambuye Yesu ndiye kuti weyo wabala chipaso cha mzimu wa Mulungu. Ukaonesa chikondi pa moyo wako ndiye kuti wabala chipaso cha mzimu wa Mulungu. Ukakhala opirira pa moyo wako, Ambuye ine ndifuna ndalama, ndifuna business, moyo wanga sindikuona bwino, Ambuye nanga ndipanga bwanji? Ndipita kwa sing'anga, ndipita ndithu kwa iwo amene amapanga ndalama za sataniki. Chimene ndikufuna ineyo ndikufuna business, ndikufuna ndalama, simukundipasa. Choyamba upulumutsidwe, ukhale ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Akuti pamenepo uli ndi chipaso. That means your life is fruitful. Komano ngati khalidwe la Ambuye Yesu pa moyo wako palibe, ndiye kuti you are not fruitful. Ndiye kuti weyo zako sizili bwino. Ndiye kuti weyo suli mwa ndani, suli mwa Yesu Kristo. Iye amene ali mwa Yesu Kristo akuti ndi amene ali ndi mzimu mkati mwake, ndipo mzimu uja umuthandizira kutani? Kubala chipaso cha mzimu woyera limene lili khalidwe la Ambuye Yesu. Khalidwe la Ambuye Yesu ndiye chofunikira pa moyo wako. Khalidwe la Ambuye Yesu ndiye chimene weyo ungakhale nacho, chimene ungachigwirise kuti ine moyo wanga uli fruitful, ine moyo wanga ndi wobala zipaso. Chifukwa chani? Uli ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Ndofuna kuti ungozifunsa mkati mwako kuti kodi ineyo ndikamayenda, ndikamakhala, ndikamaganiza, kodi ndimaonesa khalidwe la Ambuye Yesu? Kodi ndimaonesa khalidwe la Ambuye Yesu? Akuti kuonesa khalidwe la Ambuye Yesu ndiye kuti ndi chipaso, wabala chipaso cha mzimu woyera. That means your life is fruitful, your life is being productive. Kukhala moyo umene uli productive sikungokhala ndi ndalama, sikungokhala ndi chuma, sikungokhala ndi zakudya pa khomo. Akuti you are fruitful, you are productive ngati ukuonesa khalidwe la Ambuye Yesu. Pamene pali khalidwe la Ambuye Yesu, akuti pamenepo pali kupindula, pamenepo pali ndithu zimene Mulungu akufuna, pali chifuno cha Mulungu pa moyo wako. Khalidwe la Ambuye Yesu. Tisamangosakasaka ndalama, tisamangosakasaka ntchito, tisamangosakasaka ma business, koma kuti choyamba tisakesake khalidwe la Ambuye Yesu. Akuti khalidwe la Ambuye Yesu ndiye chinthu choyamba chimene chingaonese kuti iweyo you are being fruitful, iweyo you are productive. Mulungu samationa ifeyo monga mene ziko lapasi limationera. Ena mona ngati ukhala mnyumba yabwino, ngati uli pawi zonse, ukaona loko uziona ngati kuti pali vuto. Chifukwa pamene pali loko pakufunika chani? Pakufunika key. Pamene pali loko sipangasekulidwe. Pamene pali loko palibe amene angatani angalowepo. Mpaka na wina abwerese key ndi pamene uzatani, ndi pamene uzalowe. Ndeno uzindikire kuti ziko lapasi lili ndi maloko ambirimbiri.
pali maloko ena sanasegulidwebe pakapanopa. Chifukwa chani? Akudikira iweyo. Ukazindikira kuti wanyamula ki, ukasegula chani loko amene uja. Koma ambiri sinazindikirebe kuti iweyo ndiwe ki. Ndi chifukwa chake zinthu zina sizikuyenda bwino. Wina aliyense Mulungu anamulenga kuti ndi ki. Ndiye kuti pasiko lapasi pali loko wako. Ngati sunazindikire kuti iweyo ndiwe ki, ndiye kuti loko uja akhala osasegula. Ndiye kuti nyumba ija ikhala osasegula mpaka naweyo kuzatani kuzafa. Koma chimene Mulungu anakulengera, anakulenga kuti ukasegule loko uja, ukasegule nyumba ija, ukasegula, ukachose zimene zili muja, uwapase anthu. Ndiye kuti ukumuthandiza Mulungu. Haleluya. Mawu akuti mu nyumba yanga muli zinthu zambirimbiri zokukwanirani, zoti mukadye zikakukwaniseni. Chikanakhala kuti nyumba yanga munalibe zimenezo, ndikanatani? Ndikanakuwuzani. Koma kuti mu nyumba yanga muli ndithu zambirimbiri, muli ndithu zipinda zambirimbiri, zikufunika anthu menemo kuti atani asangalale. Kutanthauza kuti Mulungu pa zomwe ifeyo tikufuna pa dziko lapasi zilipo kale, komano zasekeredwa mu chipinda china chake, zasekeredwa mu nyumba ina yake. Ndipo amene ali ndi ki ndi iweyo. Ngati ulephere kupanga realize kuti ki wanga ndi uyu, walephera kugwira m'manja ndikasegula, ndiye kuti anthu ambiri avutika. Chifukwa chani? Iweyo walephera kuzindikira ki amene Mulungu anakupasa. Ndi chifukwa chake tikamawerenga ku Marko chapter 11 verse ya 12, tikuona Ambuye Yesu akuti amayenda, akuyenda anali ndi njala, akuti anapeza mtengo wa chipaso, akuti ndifuna ndidye ndi njala. Akuti atapita mu mtengo muja anakapeza kuti chipaso mulibemo. Akuti anadandaula, anakwiya, ndipo anayankhula kwa mtengo uja, akuti kuyambira lero sipazakhalanso wina odya mu mtengo wako. Akuti mtengo uja the following day, akuti mtengo uja unauma. Ndiye kuti unatani? Unagwesedwa pasi, unafa. Chifukwa chani? Chipaso mulibemo. Ngati Ambuye Yesu akubwera pamoyo wathu nazapeza kuti chipaso palibepo pa ifeyo, akuti ali ndi kuthekera kodula mtengo uja. Ifeyo ndife mtengo wa chipaso. Ngati sitikuonesa zipaso kwa Mulungu, ngati anthu sakupezamo zipaso mwa ifeyo, Mulungu sakuonapo chipaso mwa ifeyo, sakuonapo kuthekera mwa ifeyo, akuti zakwana nthawi yoti azangodula mtengo uja. Kudula mtengo uja sikuti ndi imfa yayi. Enafe nkutheka mtengo wathu anaudula kale. Ndi chifukwa chake palibe kabwino kamene kamachokera pamoyo wathu. Ndiye kuti Mulungu anawakuti zina zonsezo ndizakupasa. Ntchito ukufunayo ndikupasa, sikulu ukufunayo ndikupasa, nyumba yabwino ukufunayo ndikupasa, magalimoto okufunawo ndikupasa. Koma choyamba akuti funafuna ufumu wanga. Kodi ufumu wakumwamba ndi chani? Ufumu wa Mulungu ndi chani? Ndi zimene ndakuwuza ziwirizi. Uonese chipaso cha Mzimu wa Mulungu limene ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Ukaonesa khalidwe la Ambuye Yesu, kenaka ndikumayenda mu zifuno za Ambuye Yesu, ndikumatumikira Mulungu, akuti pamenepo ndiye kuti wasatira ufumu wakumwamba. Pamene uli bize ndi za Mulungu, Mulungu amakhala bize ndi za iweyo. Pamene uli bize kuthamangisa Mulungu, kuthamangira Mulungu, kuthamangira Mzimu wa Mulungu, akuti Mulunguyo amakhala bize kubweresa chakudya pa nyumba pako, kubweresa ntchito imene ukufuna ija pa nyumba pako. Akuti ukhale ndi zinthu ziwiri zoti ukayambe kuchita, kenaka susikhalanso otopayi. Choyamba, vesera mawu pafupipafupi, ukhale ochita mawu aja, ndiye kuti ukhala ndi khalidwe la Ambuye Yesu. Chachiwiri, akuti uzifuse kuti kodi Ambuye munandipasa chani choti ngakutumikireni nacho. Ngati mwandipasa mphamvu, Ambuye ndi mphamvu zanga ndofuna ndikutumikireni. Kodi munandipasa chani? Ambuye munandipasa mawu abwino, ndi mawu angawa Ambuye ndikuyimbirani, ndofuna ndiziyimba kuti ena akamva kuyimba kwanga azimva mtendere, ena akamva kuyimba kwanga azichiritsidwa. Mayimbidwe ndi machiriso,
mayimbidwe a Mulungu ndi mamasulidwe. Tikamawerenga mawu akuti Davide akamayimba nyimbo akuti Sauli ziwanda zimatani zimatuluka. Ndiye kuti Davide amatumikira ndani? Amatumikira Mulungu. Davide amatumikira ndani? Sauli. Kuti akamayimba nyimbo zija iyeyo azichiritsidwa. Mayimbidwe ako ndi utumiki kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndiye akuti pamene uli khalidwe la Ambuye Yesu kenaka ndi khalidwe lija wayamba kumuyimbira Mulungu, ndiye kuti ukuchita chimene Mulungu anatani? Anakulengera pa dziko lapansi. Ukamachita zimenezo uzimva msangala, ndipo Mulungu azikukwanirisira zimene weyo kuchita. Ambiri mwa ife tikumatopa chifukwa chani? Tikupanga more than enough, more than zimene Mulungu anatilengera. Akuti weyo ndakulenga kuti ukabale chipaso. Chipaso choyamba ndi khalidwe la mwana wanga Ambuye Yesu. Chipaso chachiwiri ukagwiritse ntchito khalidwe limenelo ponditumikira ineyo, ukanditumikire m'mayimbidwe Mulungu anakulengera. Haleluya. Kodi ndi chani chimene Mulungu anakupasa? Mwina nkutheka Mulungu anakupasa ndithu kuthekera koma apereka ma advice, koma thandiza anthu ena akuti ndi mphaso imeneyo ndiye kuti kumutumikira Mulungu. Ndi talent yanji imene Mulungu akupasa? Mwina ukawerenga mawu a Mulungu umakhala ndi kumvesesa. Mulungu amakuyankhula akuti zomwe akuyankhulazo kaphunzitse anthu ena, ndiye kuti pamenepo ukumutumikira Mulungu. Mwina sungathe kuimba, mwina sungathe kuphunzitsa mawu, koma Mulungu anakupasa nzeru yochita business, anakupasa nzeru yopangira ndalama. Akuti ndalamayo akuti igwiritse bwino ntchito, akuti ndalamayo perekako ndithu kutumiki wake wa Mulungu, perekako ndithu ku ntchito ya Mulungu, kuti ufumu wakumwamba upite chisogolo. Akuti pamenepo ndiye kuti ukuchita chimene Mulungu anatani? Anakulengera. Uonese khalidwe la Ambuye Yesu. Ukaonesa khalidwe lija akuti kenaka ukatani? Ukamtumikire Mulungu. Ukamtumikira Mulungu ndi khalidwe lija, ukamtumikira Mulungu ndi chimene uli. Akuti uzifunse, Ambuye kodi ndi chani chimene mwandipasa? Pano pa chonchi ndifuna kuti pamene ulipo uyambe kuzifunsa, Ambuye ndi chani chimene mwandipasa? Kodi mwandipasa mphamvu? Kodi mphamvu yangayi ndigwiritse bwanji ntchito? Ambuye kodi mwandipasa mawu abwino? Kodi mawu abwinowa ndiagwiritse bwanji ntchito? Haleluya. Pamene ulipo ndifuna kuti ungoyimirira uyambe kuzifunsa, Ambuye ndi chani chimene mwandipasa? Ndi chani chimene ndili nacho? Kodi ndi mphaso ya mtundu wanji imene mwapereka kwa ineyo? Palibe amene Mulungu anamusiya pa zero. Ayi, wina aliyense anampasa china chake. Ndikafika paino timati ndafika pamatelo, tinuna kambuye mumanti samala. Ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo, ndinonoka baba mumanti samala. Ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo, ndinonoka mbuye mumanti samala. Ndikafika kwainu timati ndafika pamatelo, ndinonoka mbuye mumanti
inu